Biamono kegima umwanchu murigelia wa television ya Ndizi TV magaro bengia ando siasa berete chinga bunejiga kile Jumamosi na kile litwa Jumatano buno butambe no maete neshinga kitoso asomurobelio Ekeumbu onoro murobelio nambeyemo omurobelio olio kwara igoro ya mangana siasa buna nagotebia bulitangani ni gotole no mheshimiwa Job Nyangenya Bwomanga uyukobuli kirogo kyobo chumbe kurwasi constituency ya Bomachoge Chache na buhigo ntutagete manya mange rebwe komanyene entomanya ngiye kogera de kubolia obubunge kurense meju na buigomero bilikia bwate uchesa bantu bense mo ya Bomachoge Chache buna butambe no manyete mna tochi twakora SMS ya unigo kunye tomagocha iliyo tumobolie atwerere ngiye kogera abwate kerenka gyo kobumurai nainde abarai babire semelia ngiye kogera roche na mbaisa negeti ose mbaisa ini nero isaine ngiara chigokora ekegia ekigetara kurense melio egerare tama onchoryo egocha asense mejo bono mwanchumurigelia no maitomoro buli Ekeumbu no romoro binambe mwasa mangana siasa sorogo nkorwo gusikenya na bwigen senkima ayo etogo kwanere na bwigo kwerongi na komenya chinjira ekyo gwaka chikura ekaruchi digital gitiri kianda matuko 15 nomo oka ekyo ni chiwikisa tochioka chiwikisa toko bara matuko 15 nomo inyora chigagire twaga yotebe myaka 5 tokatebe myaka 4 etato ebere bono cheikire chiwikibere in fact chiwikibere chioka elinde toso ya sichukura kweroberie umurobelio yogo konyire kera twaletera baraibanda bangi kigimagaiga ora bono tideti ngole singa gichinyinge buna butambe nigonde to soye maseye chinkwana cheito no mheshimiwa Job Nyangenya Bwomanga niga ikira se studio ito emarogoba ya bono na injetiga mwarigani boire mheshimiwa Uyamono sana msikike watu. Biole. Uyamono. Na mkongole. Kabisa. Karibu Ndizi TV. Asante sana. Yes. Aiga no ali yakuru kwa Ndizi TV. Ngata nilio litukulitanga ngoika. Yeah. Biamono kigima. Bono elinde tuchakire mbale bakumaete. Bali gwa koleire chi campaign bakumaete go seba kumaete kurwa maiga. Ase faida yomo ligeria bwe television ya Ndizi TV okorole litukulitanga nikigima. Aye ningo ngayoiboire no gukina kwa una kikole. Asante sana. Biamono asilibaga. Ochaga Ndizi TV elinde nyale ko kwana n'abantu abaligereria maritane na wate abanguru ku Job Nyangenya Bwomanga na ibodi tu ali kimero Kenya koiba actually mama keranya oletere pains achito uchinya gitari ya sengera agayikomo wonchinjere gora kanyoro aseseniwa kanyoro mwana mumura okuro kwa Job Nyangenya Bwomanga emyaka 37 ya itire ngiye ko hata kurugit makoli agakoroka Nyangenya ekiagera ekigusiye goteba no muntu nyolirunkera igakoro kunyankera usuru ku makoli aleko ndo kama makoli na weja ko wojada komboli gyatano gete Nyangenya yadaria sokoro yana biamono kigima asante sana so igono na ibodi tugali ngagenda ngasoma Nyakoiba primary school paka klasi sana na isato ngagenda Rio Kindo high school Kuruaronga in the University of Nairobi. After that, in the United States of America. Asina korete kurende na chakita masoma ne ngakora degree ane tangani. I guess the University of Nairobi kyo somere to try and chisiko. Na ngakora Bachelor of Arts. But kin quality. Na yeto mwako kabere nga nyora liba yo kwenda United States. Okay. So in the United States, nga somera nursing, kuroronga changa kore degree ane akavere public health. Okay. Nkamara kore degree ane agatato in emergency and terrorism management. Okay. Nje Job Nyangenya Bwomanga, nimbate family, mbato mwanchione, yonga njite sana, kulide keru. Okay. Nimbate abana, abarabu njite kabisa. Okay. Abana bamintone family ane and yours igo sike gusiba gatabasikusiba kubona no le people kwa bayire ne libori elio bari nyolve kigima bono ngaigwa kolire meremo kuruwe school gosogira chudu kuruwe university na gwa tebia sugwa somire Kenya na boigo NCSiko ngaigwa kolire meremo asante sana kwenye ndara in America na kolete meremo ya Kisi Town ase TV ne radio ya kurukunga sayari. Okay. In 2005. Kuroronga in America. Asina koririgasi. Inje una nateba ana nurse. Akoririgasi ono nurse.
nande una nachete kubori chikura iga konya gonde director ya public health as a county ya Denton Miyomucho Texas. Okay. Yes. Igo kwa bwatega singia sana Texas inki bwategere togacha. Bia sana ase liswari elio. Tinje tigega singa yete koliki emiramo. Wana jetega iga asinga yonda yete koigora opportunities. Wacha sabana ba mintu. Abaroba nyoro opportunity bune chigana nyalisi. Okay. Abantu mbali barwete orokonkoro usi nonya ba Kenya. Oni chisi nyiri cha Africa. Bakubuli ibirogo asensi America. Nchayo talengereti nande yake nabora abori ekerogense media elinde utigire nonde mugusine abori gaiga ensemo ya Bomachoge Chache. Turi kuburi chikura asinga jota etobori bosayo. Okuburi chikura obwate kerenga. Wana bori tichikure chikimwate kerenga. Ekerenge kyo kireme ya Bomachoge. Okay. Ya Chache. Namba byo turi kuburi chikura asinga njomenya tase. Okay. There are the reasons nebintu mbere bitakirire omana ko buri chikura asaye bana kawante buri chikura America ngitindi citizen ya America Ulitangani nche ono mokori emirimo omenyete America una nayo akore emirimo bosongo baiga and in the shuanga maybe aiga bosongo tayo asin maybe tomanyeti so maybe tindi citizen ya America yes gotinali ko buri chikura aroro okay namba ibere ekirenga ngana jako gotebi cyane no kubura opportunities woja samba na baminto konya sinari understand it wiya ngusi iseito okay na kinire na kuchimutungu nyarara ko nyarara ko kwerera na kwerera umancho matagarari na sekino chenga Bomachoge Chache no bwenerete okay historia asamangana asiasa kurure iskuru yoboroso secondary university gutira kwabire kirgo kende gekoro kyande ngande yake gente kingirime yao asante sana yako iwe primary na lenge a class monitor mpaka ngakora standard 8 kana beta boy ya primary yane yako iwe bari mu bana mbaro I hope mbandigereti and that is there. Number 2 kana ngiriyo kindu naona inge monitor ya form 1 east form 2 na inge beriringa form 3 na inge deputy boy form 4 na inge boy kindu okay kana chite University Nairobi kindu mwaka no mutangani ni mbode tichikura cyo junior MP which cha the sponsor na European Union in 2005 ngacha ni mbode to MCA who councillor by then actually mwaka bujiribu 2007 kinde first year student at the University of Nairobi abana funds twaso medana baro university bamanyete abantu bamito babo soti bamanyete na baro to councillor 2007 okay so 2017 ubu MCA bwale ko bakiare ningijete ngaburi ujumbe Bomachoge Chache nomination ya net ya chete njirangia tinjete ko gendera okay ngonjo kana ne constituency kata ya bantu mbiamono in fact tinga to beta that's the time nanyo tanto ba hosto kango muntu ubwiru chikora ngonjo kana yako bata mbiamono but that is what chende ngonjo kana kata ya bantu bamito mbiamono kabata na cyokande okay ekere kwa volunteer ubu kansura turajakira ubu kansura ikiyogera abuno kwa chagete ko so siasa yebone nko nkikabete na mberenga kwa beta ekero na volunteer ubu kansura in 2007 challenges nyingi na face it tujakira na lengo moke miaka erenga ya duratebe about 21 years abantu bagateba njino mwana bagateba tinda bwenera ukansura mbota kire kubori bona bana kakirende no boli table mo bale goteba kinosa kurigereria osakurigereria umararia ekero ngonyara nayo tete kwagiri na baramwa tari bunu mubago kwana ingento na roche in 2007 aimbaka bona torakero rabi no okay na bono boro MCA and a lot of young people are on it. It is not the age tari miaka tari miaka yakogera bomura yumba okuno gotagoteba mna uremi yao okuno gotagoteba mna abasaba bake kolengana naye bakorere biya mno na bairwe mirimo tari bonsi bakorere biya na tari baka bonsi bakorere biya uburai buri miyumuntu tari miaka egotwara uburai tokagere dina andi yake experience gusoko enaro negento kibonete kurigirirwa asoburai akira nyo experience
at what time kero wacha getega si yiga para ko tenga to what experience le lingua ya kulikupi ega si no go chaka no ale ngata imunkwana ekero go chaka gento kende yons wato mo chaka ne ekero go chaka mirimo ekero rumura yomu ya koromoke onyora bagaka bakubwatesi bagosire bagosemi bakwagate abakukiniwia omugambi omya lakini abo kwanyamba kwike miaka 50 60 still utakuwa the experience kyuborai mheshimiwa bado tindanjira naye tigana inde nkopoli ikiagera ekero gwakorera mirimo emyaka mingi nkonyorore enchera okunara abantu gose ogokora emirimo kwanyora experience gete ekio keganeiria aso gokora emirimo nono ogo solve issues yani turatebana kyo okoringoria ebintu enchera okuriria ebintu kara kwanyora experience ni ngao sana ninde neke maene enchera kware kuriria ebintu kara kware emyaka 20 nayo yomo na bono nitabauti ngima kwaro bono ande yake kwaro chakonyora nono burayi obwekera kwaringe myaka 20 no yomo kucho kubakora kwaringe bya bunura abanyore bonekero gokora bya well yo neri swali karonta itakulira neri kuikandira neri kindigirete carefully yes it's okay kwara kama 21 years konyatinda rebi ntebingi na rebon but it mean thing omuntu 21 years tabasa kwa encouraged was have discouraged stable yobugambi okay ekero twakindire mpaka ja twatwara experience ke twatwarire ekyo omuntu 21 years yataratwara ndubwata responsibility intubuna barai kubwata bali abake abakorera mentorship Mr. Kibat ndete ngotebiga success ono muzongo yo mawatanga success without a successor is failure njibuno murai basa na bangengenda te commenta at this time okay ye mean thing anonye ninche and there are people who have mentored me and I want to so whatever monto yo mogaiga ekana ngi miaka 21 oyo minto Bomachoge na group mutumishi Cyprian yamo na mbara to koboko akangira chi training ya mangirite yaringe na youth agenda ekuruku young leadership development program okay Cyprian yangirite ga commenta so what engenda takota bega nkelinga muntu turi kuyuburu kubwato bora immediately na embori bori obwato ubirande na boragwe wikahobe na chad abantu nabange banachira ma leadership ande ngo bakirambia mono uchaka bayibuli bane mamu minto ata baba abara ibanda abange buno ina wotengo okay mheshimiwa mbia mono ase point yi bono wachiru mwaka wichiru wibiri na 12 na ibiri na ndi kwabolirie obwemsho kwabolitie obujumbe na kwabolitie bono ngigwa somete kurwenga kiria kwabolitie obochori boli bwa gerete tugwaita ngigwe someti pakekero gwacha kubuli obubonde mbia mono ite batanga running is a continuous process yes taigotenena number 1 na bolite chikora 2017 kurekiamo ya ODM okay ngagenda nomination techie tu yanga naika ukwana okay ende kama angalia raisinga nomination aigense yetu ya Kenya te kokoru n'ubwasyo karungo ebintu biri bihagere te koru n'ubwasyo kukorengana naye dali biragere te kokoru okay nanga gomburi ntebengi kera koru na lira koru n'ubwasyo okay gendra busi gendra korengana naye bono number 1 obocholi nabono ngwaro che nomination cha kole to abantu nabange bonika bakorera bachite independent a lot of candidates to what are independent okay asingi incho nomination ya koletu bia ekintu nchengo saba na nyasaye ka bonkonya mujumbe Bomachoge Chache we can the bill parliament ego chigoteba iga itu ku nomination ya wakoru kwikaribe elimo ebyama byonspi nkike kokera ora tebeigo egen tongo tebere onik ande tongo libaga nyeres ndrai IBC efinenere nomination tali political party IBC etwara register kero monta aroro atabetenga njenjo nikebati ende kyama ya ODM njenjo bunyanganya ende kyama ya KNC
Bono liyoko ya na waka chikura kwa ntoji waka chikura jo ujumbe. Oso women rep all that. Uno so akuru megali okuru bunga ayemwa na chamaki. Oso buna kwa ru idea au yate bano mwa na chama KNC. Kwa we nomination list ya bantu ba KNC wacha mega wacha omuntu wasoka. Umuntu no chakuruga ali otabere no DM. Oye wacha mega wakiro DM okora. Kwa no muntu Jubilee egente kichabaiko. Chipati chonspi chikorere rumwe yamo chikore. Mondo teyo waka kura KNC na nachi waka ODM. Mondo yo waka ODM na nachi waka Jubilee. Ibibi enda taka baboniga era bantu waka kura sa chipati. Okay. Egende kyo kego siri obo tutuka no bogotoka asa mangana nomination. Na ande kechoka mangana. Yebyama yese yete yake. No rengeretie ine nyarekane chingaki none register yuka ibwatu bututukano banene nkwarora ye ikasegete bakibitabu bigusira kuruno ne jiskuru bibya geitagari byasira wachikanyora marita yo ekiama kwarenge kwa rusigo gyasoire asensemengao paka none uriyo tenete register ikurigere libwe komanyene tamanyeti anything no rengeretie ngani yote banikirane. It is not easy but it's possible. It will take leadership. And that's what I will offer. Leadership. Okay. Yes. I believe everything I will see right. Not to TV no Ndizi TV. But now we have them. Okay. It is possible. Chachire with time. Biamano kima. Bono 2017 kwa tebirena kwa boliri obo bunge kurense menende ya Bomachoge Chache kwa bwirwa singing your nominations. Ande yake asensemo ya nomination ni ntegete nkopolia. Ekiama ngulire likire nimubwate kibesa mwete kukoreke maene uchiche neba bantu bagwanje tonye tubwate besa ekire kiama nakero kingitegete kine na ningitegete bantu bagokea obulito urabe kwisiko bayiro muntu ubwate kibesa ilinda sugume kiama ekira at the end of the day ayebweta kirete ne kiama nakero ngitegete kagende muchando kioro in assumption John not even your wife umwete kibesa ngobwata so agawata bange kiama ke kuri chibesa na giya kiama nya chibesa ngobwata ane giya kiama nya ngatuba chibesa tu ekiama kukina tadi chibesa ekiama kukina nekero kibwata abajumbe the strength ye kiama chinguru che kiama in parliament no nekero mochi kwa abantu mundu ko nominate tedi kubwata ngabantu mundu bwata chibesa na kibwata bangana kubwata abajumbe mbalenga mubwata aba women mbalenga mwaleta aba senate mbalenga mwaleta aba MC mbalenga mwaleta yagera mama na kwa una nomination slots depending on mbalenga mwakoreta mubwata chinguru che kiama ekira sabantu balia elio nekero bachori bwa elide trochipono nekero bachori bwa lakini kero botaraera bondo tete ko swageti nkurigire litole na ekiamande yake nkurigire likire na nimubwato mubuko chieto oranyale kominyoka asatambe. I think what community ngire kinga mundu kyogo bribe Taiko bribe tago tubegerie teri ikiagera era no tabanga ngomba tchibese chiaki taiko bribe echoko osugume kiama na kyo osugume kiama taiko bribe because mundu tori kwa nomination kwa nto wakanete chibese 250,000. Yes. So kero mundu oso ikiama ngwakanole chibese kiri kiama yakolete yetaite everybody goes ogotoka as nomination list o afford the chibesa chiria wakanire echi joko ego ticket nicho okore campaign no echi okobe nomination ne radio nicho okore campaign there is nowhere epati okuboro so manje best campaign epati akogotebi a register already pamana kubwata bako ticket one guy have a ticket ya Kensi I'm doing a campaign ya biasa bia again to dispel kabisa. Yes. Ninki kiagerete totebe gwatebo nomination chubwato boko no mbono twara kwanira mangana nomination kolengana naye 2017 ODM yarenge popular ninki kiagerete toga Syria as nominations because asobo chorio bana kerbo igete ninki kiagerete toga Syria ena tabanga no botutu kanu bwa beta abo tete koligereria ande akana bora abe na ndenga kiye taringa mbra abe ngakiye mboro abo bontete tukwane ro bwa 2027 imboli kuruo lakini bunango bo mujumbe na tabango na ndembeke emikakati ebiri ngoleta parliament ikubeke mikakati ubu tutoka n'ubuji bomera abantu bostire eko era abantu mbaro konyora kwenye tubu at connections at the end of the day kwanyora nga work rusiko that is necessary nga uze ngwali kunyara but ngwaba at connections y'umuntu kurumuntu abantu mbaro
pale officials be party akonyara pata etenyarebe so konyarikanire boigo loopholes nchiro chiko barao bamara short change abantu bande ba ticket y'umuntu uri batagete iyeta kire bono ichikolietigu na kwerera muntu nditabasa konyora ribaga ryokuri no muntu ticket asengenjo atama itinyarebe biamono kegima umwaka w'ikiro bibire whatever 2007 ukaboria obo councillor 2017 kwa bolirie obo bunge na ndi gwatigaire kiro gikyo ningi kiagera kwagendera gutigara sikiro gikyo otatebana ki ande yake abunga no bo senator no bo governor kiara no isaini mna gwateba no bo moke oborai gwateba no ngaibule aso monto mboligo giagara gwatigara abo sikiro gikyo bia sana you know talk word to bibira at the same time otatigalende nje endoto yakubo mujumbe nanye bwate kindomoke ekero na ngiri okindo in 2002 na kwanete ngende kyasemburirimo abantu bagaseka kabatebinga nje ninja kubo mujumbe Bomachoge lakini rende itari yaragarete ngori bujumbe na aligereri na responsibilities y'umujumbe ari responsibilities y'abantu bande na arorere inche yo Nyangenya Bwomanga especially yari asemenyete umbu inyore kiro cy'ubujumbe ninyore ribagari nene yo kwanya abantu bana ba Bomachoge Chache wetera ekiro cy'ubujumbe na hotebi ari mumbu na renge director ya public health ebintu nebinge na letera Bomachoge Chache ku America lakini atete gukobori abuno nari gocha tikabona frame question ya namna natagete kwa berere America matukamangi no bote local connection no manyete no igeta bantange kwatali nsali abantu mba kumanyite go feel bale ngo iguvale na intuna job Bwomanga ntomanya ine go ngoigwe kanole sawa ndete go tenga na geta America 29 yes lakini na chile Kenya Bomachoge 37 times ikokiro mwaka ngocha na at least twice abantu muromete na robi batana goja gusi chiraundi chinachira nende ngakiende onsingocha ngocha gusarigo ngocha bakorege ndo Bomachoge yetaria nende ari gocha sari ikire konye naye gocha ko mayocha kundi konye tina nge ground yes ekona jeta America na ligete covenant jina Nyasaye on kama tebi vaigete an opportunity ngwana bakangira ni okoboko gocha John ngatukwana na yega nyagitari teyo ime ya Bomachoge Chache okoboko kukwane utaraletera chi machine nyagitari ejo machine gopima blood pressure digital aletera machine gopima uburere bw'esukari aletera machine gopima temperature ekibona aho cyabana cyasa bazagete weti ndi corona yagite ibyo naletera Bomachoge kale sana ngakora so ngarete machine gopima oxygen level mubiri w'umuntu namanye tena ndije boika abantu bachaka batagota gopima oxygen otibine mitona retete nyagitari teyo na abantegerete na abandigerete no nyenayo enda Bomachoge nyagitari teyo no yamo tarata machine andi ake mwishimi wana bora ante biko singe njontanya gweto umwanchu umurigereria ayore Bomachoge Chache na ende gwa itirororo gusikwa igure ebintu mwishimi wa ukwana no itiri kinyagitari ekyo orule ki machine gusikwa igure kige gukwano ndikere SMS go chonte bina niki maene umwishimi wako tebe kira nayo re ground na ndiko igure ngane iyo enamba yesi bino ere gorawo mwishimi watogendere asali na ende ayande gwa kolire nsemei number 2 yes na college medical camp Bomachoge kero umwaka ngurunde ngumbu nacha nabika abanyagitari amo twakora medical camp medical camp na kodeme ya Bomachoge chitani 25 medical camp na koleta yo mwerio na kanye koleta kebeki na Nyansaki na Ibenjo ni umwaka uri gweka medical camp uri ngo yotana koleta isatu utararusinga ne kyo konye conduct elinde yekera abantu bali paganeti na inde inki exactly kogokora osimorweire ki aliago ikerwa egera ikera abantu bali bale sebijiji mebwete binyoro byeto asante sana
medical camps karna jaga to kora in 2014 yes no marina gachire n'abantu bari practitioners in the US twaje tugwatana na bari ga Kenya twenda twakora medical the checkups. Yes. You know medical camp te gokurwa ryo gwenda medical camp wocha origereriwe orenkwe to korigeri to konyoranga a problem ubwate osine infection kwa bwate abakwa gucha antibiotic orwali wobe byoendenga lakini nzakanya no bwate complications for instance ekero to kora cancer screening onyore to identify renga no bwate uburiro bwa cancer then yoko bari fad kuchia siyo takeire nyagitari ukikorigereriwa igibi ne bintu biri togokora okay lakini Kenya bagaje njiri chiko konya tori registered to practice in Kenya togokora so ngaja kubeka resources chana na chamba kagaiga nari y'abanyagitari ba Kenya gaiga twabeka namo twa underground bakora screening. Okay. Wanda the work at Kisi County, Italian Ambiamon, because in Bangete, Gonga Baring Bakari, ya beyond zero, Yachambake ground, Yakolemen, Monava Gitari, but the back on what is Wakanadarias, very okay. Abanagita Bakrista Maria, Nevada Kuria, Manta Mino, Gongo Bakambiamon, because in Guatan Natoli, okay, Wakolega see you and Wakore Mirimi and Semi. In a same way, you watch and walk or sing in okay. In that core watching. Na wate na research machine na wate bina college medical camp wanda tako ta nyagitari chiga echini na bone nyagitari ya mogi inje job na chitenga beka resources yamo to gaje to kota nyagitari yo gabu okay akumogi chinyi kanisa chaito na kure screening oro okay na nden kweni kale chinda banta batakarata because ndi tinkwa na singi jo kwana ya siasa prevention is better than cure. Yani ugwe tanga ni gokore ukuya kubwa ekero uchikobwenia kartu abekere siasa kando abantu baito tigabaenda barigereriwe okay nabone ngake corona yacha abantu abange basiye magimabo nalinge kanisa ali okembo wood news nagenda mangere naenda ibencho nago kiku because na rabanya gitari baroro bandeta kwa abantu chanjo ya corona onde to irari bageri ya bene tebya abantu bamintonga enchiringi ya torake corona na kuyesiri ose no ene sababu igere tabona corona ya chirinse ne chanjeri abantu beto tigabai mokegoro baende wagendre kolengwa no bae we chanjo alitangani mushimo ndinda to bera sense maya mangana ye health mono ntagete na indi tukwanire kintu kindi kiagere ese constituency yonsi tali obachano buoka mangana hande naro kintu kindi ngiro kire isiko yobachano bwakolire ikiagera abantu mbatagete chinse mu chinyinge ndubwate mangana yubonchoria abasae oroche mbalisiko na bange ili bono gabu no ntageto osoke iskake yobachano lindo kwaneror asante na kwa nago because no passion ya nermon sana nimbote passion yo konya abantu bamenyete no baramo Nante de chugul cha ku America wetani chimisato na ira abantu bamenyete no baramo okay itukuri rero narwe wheelchair rero ekanisa ya ogembo good news ina promised 2 weeks ago okay nande nanyora abantu bande bachire ataite wheelchair na ina promise njemoire okay bona support abantu babwato baramo ni wheelchair na crutches akubakonya sinkonya okay ngendo kiaga tatu na lede te bitabu kuru mumbu kabika chisukuru cheito ngajanga nyora bono chisukuru cheito ngita kere chi computer in 2014 na lede chi computer 60 kuru America ngaru chisukuru cheito cha Bomachoge ngaendra no murubiri yo chisukuru 35 Bomachoge Chache njibwata chi computer kuru za job Nyangenya Bwomanga asengani yo na kiyo identify chiskuru kiri kibwato kogania bwiji computer na kina nden kurwole equally ikiera ande yake mpere bagote bune chikuru gwenseme mo yoka ili ande yake oroje na no chikura chiri chinyinge kana yakuru chi computer idari kuro nale ko bode no akini kirenkanki alengo kira already no murai kale gwachagete yes but kero nale ko rego na wote na sene the covenant with God when I went what did so kero na jite gali chi computer chi kana chireta of course na ro chakire school eri na someta so na kana chakire to doro jendo chakire gorunga go jisiko yes no nyina yo nta ko ya computer boni ndamnyoki geturi so no na chakire kuruga yes na spread chi computer chi school chonspi ni machoga basi na ro tega kero ngaru nyataro ngaru nyagenke akuna sengi tena rwetena kitenga ru machongo ngaru nyamonyo agu ngaru natendere ekini chiskuru cha
po chitendere ne school of course chiabo so tsengera na chakirite na ruta good number of them. Okay. Yes. Biamano tiganda minyoke siseme sinini nyindole bali bakwanire gento geteigoro ya sore emogoroba yaboniga biamano kigimo mwanchu muri Gilead bali bagendere tugutuma SMS yabo emogoroba yabono nona gote mweshimiwa no regega no igwete munakubeka mangana haye munagwechoka kigima murigereri biya mupime biya kabisa rigeri sukange ne TV murigereri orego sana isaine nchera kubeka mangana haye iliyo karachi tiziko ririgo ikokore buna ukobolia agoteba na eno bomaene na ngwa itete nsemeyo kero nomination etakore twebu ya bono karibu na inde mweshimiwa oyakuru kumigiro babu mbiyamano kigima asokolika ngane yugo chagaiga omorali ya mweshimiwa has gone abroad for greener pastures. I wish he could have taken those like him who wish to get a chance to go to United States hapo ndio angeprove bale batagete ko endense America ande agekorwa se okorwa igobono ngokwanero lengane iyo olibuli oli nyore kabisa to litiganse mweshimiwa naiga agotebana kimweshimiwa Job Nyangenya ninche penina Dennis anyona kurwa gakero agotebana nere emiaka enayo murai emiaka 5 ne yago abagoteba biamono kigima Ndizi TV Bwana Yesu asifiwe kebati biamono kigima inchengoro Pastor Sebastian Nsongo kurwa kitutu chache no tirianyi honorable Masonko Yongo Nyamweya nere biamono kigima agoteba nere narenge TV eto ya Ndizi TV chitariki komnesto ndwa morete tenga kieliga igakarwe nambe iyo kero arenge na ruete ya yeye asikirenga muchango be kanisa Thomas ninko bwate nambe hao ninyena nego chialia ase olimaete oragokonye igo ninginyole nko nambe iyo na yego kurukuna nere Danvas miruka kurwa daraja 2 ataba uino mugambi omuya na inde tare 9 nige konyora nya kuiba mambya kigima mwakire omugambi ujuye kura yane nonya tindari besa yaje nonya imanyebuna nangire America na ningi kupigia sana but me and my family tunampigia kura na muombea Mungu round hii biamono kigima echinjiri chiachire ne chinyinge chiachire gaiga mweshimiwe ichibalire ta Jones tinda soma igona ara kunigoro kigima omanye na yahikire ande ngo soma ande gochimosio elinda igwe birengereri bya ino kigera butambe munatogoteba bali ground na bumanyete nangikigendre tororo bake batebire na bakororiro gogweta ande bakoigure abande mamanyete nande nima tabande mbare bandigerete yes wonde to watebie umancho motegere because kana gekwanire na ne okirorand okay wetara singuro jenya sae maoka yoro chegaiga I3 abantu 147 which America ayo monyene 147 nato kwana iga abantu 7 tonde takuba process riboniga koyenda America inkigeko era abandi bagoteba ngane ya konko genda America aye yakobera raisi kwaitiri abantu abwimie ye mone 45 kogenda America na abandi mbalinjira nakiaje kwanyo leto mugwa ikyo na chagete kuru 2012 ngobo mujumbe na promise Bomachoge anenda je kuyikwana because ne TV internet teri kueba ngente kenge chiko tokoro kirenga kino ngobo mujumbe Bomachoge ngo iranda abantu 500 America in 1 year at least 500 ngwana bara America yeah ikininge doktororo kigo chakoba because ekiro yake nkonyora chinguru nkero yakoleta nima etase ngweta nima etase ngotacha na rodira bandas bagutacha baira abantu gari mumbu Steven San governor ya Nandi is doing never the program with you kimukia abantu yatoma gucyararia J school ekromo gwato bora yubuya ebinte binge bikoyoka 147 tari number 147 ni number na struggle koira igongo jakobo mujumbe no kole mono in 1 year on the tega boarding abantu bali 500 gwatebe kwa ikiri tiganko bori ekero bakwenda America nukire kwabairire nkibago cyubakora okorusha abantu rubwate training gahiga babwata masomo gose nabo bakwira baje gukora none nkibago kora exactly kiraje kubakonye kira nkugutore manganande nabande mbale bakwenda mbakonyora mirimo ubugima bwabo bube ayekero kuboira garanti nero nangonyora bali mirimo kero barali aba bakire bonsi n'abantu bagocha gari legally akole mirimo na bonsi abonja koira boja kubaira legally webure one okoira abantu chiskuru
Korore using ikege ndo bisi yao nabo kwira abantu ngumbu anda bachi gosoma. Okay. Korore namba ibere ekero munde ekero ngumbu gali kwa mwire no ene tote bose ne visit kwa mwira weka ngumbu gali oikoroge ende school unako ende school keep status the moment ya keep status alerigo in America last year tebuleti chikasi chichiro rabantu bako the only thing ngiringa okonekiti abantu kurugaiga weke ngumbu gali karaba ikirororo wakonekiti jase miremere bagenda rororo obwabo bebia anda bange ngwe kabali ngumbu gali baba boge mono ibere bamenya kibako menya beta kubona nje bunamanyite. Okay. Yes. Bia mano. Ngokwanira igoro ya bali bamenyete no balema gwakwanira igoro ya biri gwakarum na gwatumire se America boigo abasae. Twanyoro muchando monene. Urigelia abasae bange mnezinga kichi cyobo cyori nabu abandi bagutumika bobe kurutamagena oroche abandi bwate baka chi certificate chingia chi diploma chi degree chingia meremoteyo basoira samangana byobo sali abandi basoira chipigipigi cyabere chinyinge none besate isaini murobeli kyo bwate asaba saibe constituency yao ya Bomachoge Chache umurarimbi ya mono umwete chibesa chinyinge ichiri in the national government ekarongo bomujumbe iyo ngochi ko bomujumbe ngo participate aso wetie budget in the national assembly in the parliament ichi wetie budget yo tabwate interest yororo abakwanda kwa parliament kwa boga wetie budget because to were interest ya nene sana especially na kyoji kwa nyaba saiba itu ndai tukora tabangi na bakorera litangani aba saiba itu ba boda abange babo na chire nabakonyire ase emichango yabo kubaikini kagari chipigipigi abange babwate ne ron so nabakonyire ase emichango yabo goja kubakonya kwigura no ni chisako cyabo ikini ngento natorira na support ya mangana sports for 2012 goja asaba sai but bono de tengo tebinji buno mujumbe ngingo chibakora umujumbe no muntu bwate chinguru kinyinge sana ekero umanye tenkyo gokora Mr. Kibatino Mondo ndagara taboneka Bomachoge constituency ruguru na mate ne constituency ke sense yatongetu etana utaro mu ambassador mu ambassador ke sense yatongetu mu utaro mu ambassador kwanye mu bwate mu jumbo wochigosa abantu batasometi semi abantu basometa abange mon connection mutabwate again rutabwate nkiri umuntu kolobi umuntu kuri connections umuntu ko network tuko twaro mujumbe okwenda bono ebunga wae Bomachoge etana ko twaro mu ambassador nabonyo le president yo utaboka maite kono na president go tana ngo siga ega jena na ko mujumbe kumbona ki wae tutana ko twara entu mu ambassador. And yet we have more than 290 ambassadors, meaning there are constituencies which has more than 2 ambassadors. When you're a ambassador, opportunities chinyinge, chikuru chize cheisiko, echigocha, and not in the Bomachoge. Number 2, in two sense, I don't get on one minister. Ebi ali numweka chisabone chinyinge egendona watabaneke ekero kwenda kwana gukoga na ndwana utware minister abona bacha koranga ba mindoru bogire mono onyere kweru no head of a parastato ekero kwa head of a parastato kwigwire network in your constituency umuntu yo kwa network eyo na aja konya abantu Bomachoge sino de don't go example kya nyaribali umuchanga no lemati bacha bakakora agaiga there is 78 million oyo setongi. Yes, as so bottom. There is 78 million. 78 million jiri. Usaba banyari bari baje tororo. Babo muchache n'abanyari bari. Bagachororo, bakarisi kibeza, bayire biro gweta gari. Chimillion okora tarabasane babo. Kibeza kigabati. In Bomachoge it is a struggle. Mwishibo ekyo kwana muno oli otaro jikende kyakolekanire Bomachoge. No, it is not fair. Ekero ayebuno murayo bwata yeka ekero kwanyiro libaga igore network make connections abantu bamina abange bakoreki batware tera abantu bamina abange batwarire no eneme chando keregoja yakuba solved easily igotinde again don't get one body na kingo kwano kane ngendo getarako kindi ababunga babiri hari barakora kindi bantu bari interested with what has been done people are interested with what has not been done like eba toji wakashikura. What has not been done. Yes. What has not been done is okay. Lakini njiro kobeka ande ake igekorete bichanga toisa negeti no nemirimo yo mubunguri oroboni gakorire. Nigente getangani. Egia kabere
Kolengana naye igoro chena ande yake no embali bakurumaga utigoyo bono mbara ali dikrasime nikimaine igonde tinde etokwane on my behalf lakini akoboliri igona gote bibi ntundu chibitarako karona te banga ntona utora mwembazo da Bomachoge ikinekene unless you improve nganaro that is the truth. Okay, number 2 umorali no manyete bunaboni nga South Mugrango South Mugrango chisa application ni chia medu sana Bomachoge for the last 5 years ntura tua application no ne ya moya mentiru why ekero kote baigo gotina tenga nyabe nakariri grasi abantu bakubike report card n'abana inchi they know inchi nanji no mwana inchi umetanji no mwana inchi no Bomachoge nimbwate right yo kubeka max in Bomachoge na ndaranyera te kubeka inaro rabaskari bakuliko sana because ngo bwatinde andagenda oligiriri baskari karo bakuliko Bomachoge Chache bakirinde ngende kingeta kirekibe kuora kinaberiko eriga ekero umwaziri oito ontana security tare kurwa mabaka ngitino jigagoje seito narigiriri nyari bari chacha mabaka agochora mange sana igombwate record igondigerete igongukwana kinde meta ni meta public tinko nyara ko authenticate ya mangana you timbwate record. That's why I'm saying this. If need be I can. Are you able to come? Yes, I will be able to do that. Seito ngayema baka ya chete tikankopoli ne lazima bo mubunge giratiro yanyale kolobi amangana ya kurusiko mugambi ngendongere boro ku interest bayول ekero mujumbe na watenga nekero bo bwate kibwate chingu sana omujumbe ngwa ndaro ikanthane chi minister na kingo jugana chi minister karo bako mangana kibako na nebiro ande yako tabeti mu minister otabeti mu bunge totebe yes nechinga kinjiga ndrete kokenda yes mubwati mu minister yogoteba mubwati mabagaya abasikali na kigo chikobeleka igoko chako kire isikulioka. That's why dakireti na kwera through what I'm doing njengo korande ali asenko nyara okay lakini nyorenga nimbwate chinguru ninkora mono okay yes biamono kigima sikwabe kiringa ni gibia bono ngwa majuko kwanerengana yokobeka magisi aseye mogo ikaikomi ase constituency ya Bomachoge Chache ile ngokorwa asomo jumbe osase ase development ya constituency ya koliro egonda tekukwana njuma tene candidate lakini no mwana na ndo mwana nchinde yes but bono igonde candidate ekwala ko ngaribaga inkwane inkindo chena akola beta tutaiti ko magis amangana yokurwa max abana inchimbaligireti bagwate report card yo mujumbe kwegura batrende kwende mujumba akorete buya onanga tindi gotenda kubori kero no tindi satisfied ngo Bomachoge mujumbe itokorere buya batrende aina abana abana jibaja kwamwa okay egendo yekuru kwe personally in Bomachoge Chache mujumbe one ekera kuru gichikura na motegarete no twengenere na nonte bina bongo kwegorere clip ugaiga asago kwana awoja kuru 10,000 okay ono bero mujumbe kibesare kwa abana 2,000 diswa ya nenye buri omwana uru Mombasa college ochambaka Bomachoge onjokanana buri y'abantu ba chief bamwakiro muri umwana kwa guchi otumeka gweta ndikiri buisano go kolemero bili yonse makwe bwibe nyasayo gonkonya kira chiko koleto bauti Bomachoge Chache kiro mwanafunzi nanyole kibesa at least 10,000 igende kinao cheke okoreka na South Mugrango umujumbo soro I know mundu gwe media you have seen it igateba nga kiro mwana funzo kwa standard 8 yes 10,000 and the school he did that but let me say this okay igen dongere manyetega chibesa cha CDF inchi goisana inje kwa bana funzo chibesa icho okay na kiako ya ngocha gutumeke rogokeri kurigi more resources chiche za constituency yetu katanga constituency nja yetu 150 million by the US government because Peter Kenneth kangu mtumete yes nyasawa konkonya ko mujumbe to mechi bas chane buya na connections chirimwata chibas nyinge jije Bomachoge na mwanafunzi ondigerete ole Bomachoge Chache oyo otagende school tari oyo tari konyara okay oyo otataka ko gende school chibesa jitoke abana bachere school ikoneka rondo mujumbe otra ende point yende ngiritere kiyo kutumika ku identify abana aba eliyo bayi kuchibesa ikera irenga chiamatenchiro aro chibwato kwebwa
chinyarete na bakoegwa chibesechi bali vulnerable bali insekigima mbakonyora ayebu no mubunge na kiuchi gokora nkiora chigotumika komanya na indeed omwana funsi oria osori asakorwa na tagetobokonyi bunobo omugambi obura ekero okokora na ndo babe successful tokora yabweka we incorporate abantu bande ndobwate the local administration ndobwate abalimu ndobwate abayibuli ndobwate abantu ekinyoro inje job Nyangenya Bwomanga yasaya bunako nkonya mbu mujumbo Bomachoge in 100 days a database ngo create y'abantu babo Bomachoge Chache ndomanya ine Bomachoge ali abantu bamanya ine because Bomachoge is a small constituency abantu bamanya ine a constituency ali ngatomanya ine into what as a database to my thing nyarebe na orphan in a database yabo or you need partial orphan in database yabo into again don't go estimated family income in there moja gutumia abantu obisi increase area service ya CDF mbege taba muroro raba ngaini sana bakorite university bamanyete elinde ba streamline a database yeli to manyekero muntu how much we expect bona kero school Mombasa you don't need to come home when you apply personally, you apply it online. You reflect. Reflect the Bomachoge Chache. Yes, a committee and a karasa, because one name estimated family income to a man corona to contribute this money, depending on your estimated family income. Nobody will come to the constituency. Idea so called, no correct. Number two, again, the Kigeko was a website. Because one of the notes body a constituency. You don't give a website of Bomachoge, about the body of Manyanga Banava to Chivers. When you give the quiet to Chivers under the category of Banavali full orphans, and to the orphan, about the body Epocorisi Aram, but even a Kyoko Kibati, Chivers Angare orphan, and the Metaquatic Tari, who was your Kubotoka. Public participation, yes. Bono Muchando Beire, Omogam, Abagam Bingo participate well, Ababolingo participate well, all the community people are going to participate, teachers are going to participate. And the community will participate. Yes. Asingane yo botumiki bw'ikibesa abuno muchando beire nono bukurumi bwabiri bogotebekana kinse mu chinyingi ekolengana naye nono botumiki bw'ikibesa cha CDF nkikibonete ko chalitangani kolengana ni constituency yawo kuikaboninga ni jibasi ibonete ko kulitangani usini birasi bwente ko rosibwa nkikibonete ko chalitangani kolengana no kuwaitirika kwarori omugambi ekero ko kora kintu kindi yonse na ne show yibrango koranga kora oikanga ndangolo self evaluation ekero na je show yega this what was here ekero na koranga kiaba public participation yo korangiria abayibuli abalimu abayibuli abarayibe binyoro mwekanza mwaborani omwaka oyo abantu erete form 1 babwata max wetani 4 ebarenge 3 koi komanya the whole constituency baringa toirete form 1 babwata max yangana Batato, for example. Why? Tumana kuborani in public participation forum. Tuborani why? Timu aborani why? Abayibo na bone constituency tumu jumbo itona chencha mabati abegeta mabati burusan. Tinda manya criteria tumete, but I'm just saying, bono kuruga kuborani na abayiboli na abarimu. Ngiye ko era abana batato boke constituency ngima aho kya maximum ine. Abantu bama abayiboli abantu batato asinge jama bati atali buru akiye ko gara. Kwarari. Wose na singe njo yebintu gite. Bono kero kwari mwakodire public participation. Abayiboli bata banga bonereka omwana kubeka kwa namabati mwache jama bati mwanya beka ba blue linda bana bayi no next year ayebuno murai amatemu kagoso injuna ndoligereri pono kitwaje gitama bati tukanya beka blue bana barenga bakore teki bachiete form 1 gusubagiti max mene uchigo bakonyera bana barule bane uji20 umanyira ya mabati ya blue na rakale kogera bana bayitaje school so I will be doing a public participation abayiboli babe involved akurende abarimu babe involved a community abagambe beto babe involved even the clergy abarandi bayo chikanisa babe involved ili nekero moto participating geta kiri ekara abayiboli batabirike na geta kiri bana bayo takiri ochenjwa inje job we karondo mujumbo Bomachoge
abantu bense meyo abayiboli be school eyo abo bagocha bayibwetenda wachenja mabati ayiba na mabati agochenjigu bayine class yako wasigu abayiboli be school eyo abo bagocha bagarosibirasi mbiamano karabwatira bugo kirigo tubasa konyegera kabisa point yiye ko bwati nyetigera atene nabo nimbwata abantu bange bagendera kuligeria semeli ya YouTube mbiamano kagima emoro baya bonu muro buri bweke umbuni go bwati tense kagima mbiamano bali YouTube na bwo chi SMS ni chinyinge go soma tiganda soma nkego ndoje chinza chiri toko gendo mutu mugo jasiri go ikati tiganda soma nkego Cyprian Marubi watching Ekeumbu from Minnesota huyo ndiye mjumbe wangu Bomachoge mbiamano kagima Cyprian Marubi Magoroba Yabono Brian Oginga that is my MP I'm Oginga from Bomachoge Chache constituency back to Eden Minister Kisi Nyangenya Netaya mbiamono kigima Justin Bugongo nikagoteba Justin Bugongo live mbiamono Duncan Mugabe our incoming MP Bomachoge Chache constituency chukura tuakoire Momanyi Jason ma MP na bakulika higo Vincent Nyabuto I'm from Bomachoge job tosha na bali getego na boigo Momanyi Jason agoteba na honorable Job Nyangenya Bwomanga you are wise bro biamono Jared Mainya wish you all the best mheshimiwa Job say hi to Benuel my brother ngaito igura salego brother biamono David Kimori CEO have been inspired by mheshimiwa's work giving schools computers donating wheelchairs and health camps biamono kigima what plans does he have with these activities once elected as member of as MP for Bomachoge Chache constituency plan ski obwate ko activities ki obwate ekyo ogendere to kukwanira ko obwate kana ekerucho kwachoro ko bomo bunge bwensemeyo Benuel Omanga sharp minds engaging Rafael Gisaina Job Nyangenya lazima bro wewe ndio MP wetu Duncan Nyaga wish a good one mheshimiwa bogo Justin Bugongo agatabaria mheshimiwa has worked indeed he has brought many developments in our constituency despite being an MP despite being not an MP he has brought about 300 wheelchairs like today I was happy when he delivered one wheelchair biamono Naomi Mayoni good job my MP biamono Mofa Tobara ataba job nekene agukwana libodi naboria ata nekeme ekena agukwana amofa Tobara kurwa thika biamono kigima Kevin Obara nera goteba oyonero Mugambi I like the way he is answering questions no Mugambi indeed biamono oyakurwa Kevin Obara Rafael Gisaina nigoteba is true we do not have an ambassador in Bomachoge Chache now our ambassador is coming up Job manga mbiateba na huyo Steven Moranga atabana good job Mugambi na bogo Mr. Undigi ataba mimi a great friend and supporter of Job Nyangenya from Bobasi biamono kigima ase ese mobili bali ende takulika seseme yo ya YouTube timbo atideni onde gotwara koronire tiganda chese SMS bwango gakigima elinde na borobwo totarage ndo mutumoko mondo tateba nga aise korara na SMS ya trasomo nariga gotarikeria tari ya gataba ni ukweli liboli nabo lina ande ake kwa moro le ground yo retri no ne biroge byo wheelchair mna goteba osokora maunchoro liogabo olio na bakwireneria na hariga gogoteba iga Job uyu agoteba nabwate chi opportunity go chia ase abasai momboreri anko kurwagenda America mbalenga airira roro kwireneria liboli olio na ne mieyemo ne merongene na batano babere na bande mbelwate batano babere na borobuo bagenderete asomuro bilio mbiamono kigima ayagatebana ki I'm Patrick Mwamba from Tenderebochi tuambieni ukweli since aende Ulaya ujawai vote Kenya na tukwanye kwake kura Kenya kuruagenda Ulaya ama ayene project ya Alpha sisi twajua neke manene project yole libo lili vacancy ngolira neliole mbiamono kigima narige gokurukuna this is Justin Bugongo from Mugambi mheshimiwa Job has worked in a good level he has delivered what he deserved he is able man he has delivered more than 300 wheelchairs bravo mheshimiwa biamono kigima asori bagende kulikema garoba yabono I'm Job from Bomachoge Chache Job tago tongaina please nothing like machines he brought fake computers nakiakoleta kama fake chirem which did not work the ground is ripe from Abdallah Nyagaka Matoke who has done tremendous work
Dan the current MP biamono kigima digali keri na ndo tebere yago support igona bokorra na kichi ngwira ndio ligori fake computers ye jo zengo kora chire mirimo na bura nyoneke mai nago teba you never know na ligo goteba na ki ombiro Juma kurwa Mogi Market amaine job no mugambi okonyire chinja gitari ne jisukuru mono nebikoroto ase abana baito tiga tumwakire chukura kitariki cyanda cyo mutunyo gatano gatatu umwaka bukiri bwa 2022 mwancu murigeria SMS kirane chi nyinge tingo chukura soko chisoma bwanko ngoire na tole ntagito ande break gitai kaibere cyuka James umusai James break tokora ne gitai kaibere go bono mwancu murigere togendare buna togo ligia match ntubwa ati match kaga yoko nywa na togo chukurigia tonyarete tonywe magaroba yabono toirane nimbo ata maboria mangi ntara muboria na yande na riga igatara iraniriye na etendra gutuma mangi go ikairaniria maboria onsi pia magaroba yabono elio amanye kuruga iga tini ko pike gima biamono kigima turagenda somutu mokomoke nkwira na tole Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia na koonye chianga gula chi t-shirt chi round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni mienge ni chimekoni metambe ebitamba byukwarwa burere ne byogutubo moito chi track suit chi pajama chokoralira imipira y'inkoyo neria ya netball chi soksi chi jasi chi tai chi chisukuru ao naboigo ngokora bali embroidery korosya bali chisweta naboigo kubeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagutoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejuere angine supermarket ya Shivley gosumwa kiresi mirut asenamba enoti sano ibere noti isato kianda isano na isato isano nemo enoti Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyora chi uniforms chozi nebintu byo gukorera kigosori Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi.
Biamano kigimo mwanchu muri lingo sabo kwa brako keigo mitambe ye naende chinga kichinde na bikora buneka kidogo na ntwanda kanyogorora ekolende kinde kiyo gia salikire toire ni naende sentunde ya kabiri elitukonera mangana manke kubwatikana na mangana yobo chori mnanare wote bya bulitangani yategere chugwi kibere chukaiga amatuko 18 me komenta biru kaiga igora amatuko 15 nomo togende gwaka chikura emese yega igatwabiri tokoro shubo mabwa bange egekogera kaiga no bagucha bakwanira ali baguchikokolera abantu bande igobono nayo bwate ekura yao umushimiwa mna nagotebya nigakoro kwa honorable Job Nyangenya Bwomanga oyo nigakobulyo burahiga ali sesemo Bomachoge Chache okwanira mangi nabo bali bali ka SMS chinyinde chinyinge Daudi Ondabu nigagoteba mwa mheshimiwa Job Nyangenya Bwomanga nero raleta moncho liesemo Bomachoge mbia mano kigima Daudi Ondabu bono mheshimiwa amasubuli nalikuwa buli gututara ndo motumoko mbia mano karamwe olio tara ndo motumoko narote bana kwa beire nse America tukwanya gwaka kura ime ya Kenya nabo igo chikompyuta kwa letete chiko kora mirimo ira nilingo. Asante sana. Yes. Onyete. Yes. Siasa negendo kere very interesting. Yes. Lakini nonyo to kora siasa iyo ndongine ndeta batebya bancho bategerera na baligerera. Ndiamona. Twanja tari kiano muchumbe ngo chorwale na barayibande. Inje job tingaje tibintu bikuru ku propaganda. Okay. Ekero umuntu atama kungenereri natakire nando ngenereri no bongaine boke. Ekero umuntu atanga have never voted in Bomachoge Chache and na wore tichikura. You know. Na yoguri chikura otari voter in Bomachoge. So that one intelligent kereken no muntu whatever ibintu biya whatever ngana wakura Bomachoge it is neither here nor there. Inchi no mwaki kuro Bomachoge kero mwaka na ateba the passport yani tanga ni getabu keri ya kero muri baga gekaya ngale the passport yen. Okay. Yes, so that is not true. Fake computers o mwana minto oyo kwana nga fake computers na mwana utebanga ngatiga to support ya Abdala no mwana minto. Yes. Injo mwenye taba to kuri chikura na bara gon spin abasani bane. Okay. Muntu tayo na ino yomo na nakorama usana ukwana bobe against because igonyegene tenga omweli oye talete sango ya toro mujumbe ero mu Machoge. Okay. Mwedine tinyanya cyane ngo na kiro muntu rintu ya kone kwa ransa bona kero ko ndino jaga tenge cyanya lebe ne chimbe computers nji kuru America chije chike Mombasa serikali ya Kenya chidi chanjire chije Kenya ma nanjire standard kuika chirigereriwe chirorunjire standard chimana gocha okay ikubone binde bya ukwana wenere na manyete onyetamanye tigamanye bintu mbigweta kururoche bisoense ya Kenya konyambira aligereriwe especially bintu bigwo ku computer paka serikali birigereri itibitishe muyebe computer yitara chigotumia kabona na chite nyabyoto secondary ali nyachiba gutumia bya sana ngagenda ibenjoga ali paka printer na barete nere bakonye nyako ibyo school na kiba gutumia meza bakwe school na kiba gutumia machonge secondary school no wakiro mwarimu obese miboni go na bagwa test nango kora kiremeremo kiba cyaba konyire so tigatotige propaganda tokole siasa engia nando yo gukwana iga amanyenga na ki murainya sayo wacho byo managima kwera ni rya mabuli ai bono mushimiwa abantu baita bange sorongora gusina balimi ande yake nikiuru chikira kole bwete asoro konkorwa gusi ayino no gwa advice no kubeka emirubiri saine eliragire ensemeli okurwa cash crop ngate echainero ni bitu binde mbiroro nikiuru akole eliyo kwene bwa abantu balia banyoro no school fees mbaji gotegemea ebesa yibasari bia mono egendo yokoro kunye para na yonto mujumba takere gotete asana you know bara nere ko aje kuru mulingamu 75 km sinde to mheshimiwa gari bia mono sana because na university akagenda akaru ODM akagenda Jubilee pale yegacha ora ibororo bakarate ni pale you for a long time para ekerero siri ebi meri biri bismekire mechime ebi wokina ligori because umuntu woja kubigora akora nabigore ko rumari kera ngo ikere kabiri okay lakini kere pale tayo igo manyanga oburemi bwa chirense echaya komenye tundubale ibi amatoka agundira mugondo avocado cyagundira mugondo noje factory ngore tukiri matambo girango avocado ya matoke na ndo Bomachoge amatoke na tubwata amanga avocado ne chiwete chizeze chikuli
Number one, na tebe ne para mo chikuru wanira chi para yetu chiro osugu ya na woni para ne ya osugu na World Bank ya kuru ogembo uchikoba ya osugu na World Bank yani chi connection ne jina kwa nambo hata biga chira ja kuru umbu gari chiro chi para yetu me abo macho te ko bigi ndo kire kiya sana chi para e para igo muchi ko gas na bara ibande tutakiri tutige para nga yene yo MCA yene yo mujumbe ekrondo mujumbe wikange karanta na ba MCA togambe every 6 months to abwege ndo yokuru kunga status of the constituency ngaye ikire kiro mu MCA otebanga yikire umujumbe otebanga yikire ngibintu byikire kiro turamo tonyara kupage ni ebintu ebingi even from the county government and the national government ikinege ndo nabe kingokora igendo kende the connections zingenda tokwana mweshimiwa abashimiwa bange bakire ngumbu nabajumbe bawo jagari baja gukoni ebintu ororo ngoba umerande abantu nabako ngakire simira abalisibu ku airport most of them and abantu bande mbamanyete chibibi binde byasibi ku byawoniwa timanyeti yani biko toko baba kambito nyole chi connection ejine chinguru ebintu bibi gwetu guraizi yana ngumbugali afukade toko ni siringi 10 ka igase nyemeronge ebere bukato bune yegeza kwenda ndo baligeliye chiro because we katoro siji kuliko chikonyeti yegeza tukuri yobogambe afukade eri akone 500 uchiri bweya abantu na igwa kusipeni marubi babo woje tigete ku America na igwa babo Dr. David Kimori para America babo woje tigete yes what I'm saying is true. They know that. Babo Dr. Kimori na bantu na bekramo na gambire na barabwe bantebiri kuira bantu ngumbu is possible. Dr. Kimori ba chiramo bakantu bageze bagakore connection na Kizi University. Yes. So these things I'm talking here very practical. Ndo tutage tunogorai ebinde bicha mu microngiri ebinde mushimiwa ninkige wo differentiate yaye kurwa sabantu bandi aye muna job Nyangenya Bwomanga ningi kiriye kire unique naye gitalia zabara yabandi ikikiragere mboke mambia ngende gugwakirikura biamon job number 1 ta okona gento atanyara wakora tindi ko wako wotebi no konya tingo nyara I'm honest and straight konya kimaite ngendo gete inoje binde bingo wotebi ngo chikokora ne bintu na ali nkuri buye sana amaire gukwana gucha sabantu igo ekinege nteke mama nyetenga tingo kwana gento ntanyara wakora no mujango no ndange kwa tindi kugoja tingo ocha igo ngo kwachi besa ozengo te tindi kugoja yes tindi kunganira number 2 bunandiga the international connection imbwate ali asegweta chinguru chane ngwakala nyasambia mama because abana bako yetwa maybe bakora buya kumbwa lakini for now nimbwate connection international era te binge sei to Bomachoge tengo te bika sambe kam ande gongo kwana this thing no bere se internet abantu baje bana koligerere gongo kwana ga community enda bande bande te kulika ande una bono the state of Texas ebwataji county 254 abantu tigaba ku that information kire county ere mandated neri chiko etwali international mission ali azindwete nyasayanje ngo bomujumbe bamana konga one international mission je kwa kinya gitari Bomachoge kibese cyo cyetane kibese chikora ne kisi count for 4 years ikine kibese chiro na abantu bakuburi chikora jubo jumbe bone gatore 16 I'm sure mondo tayo bwada tata idea number 2 ebinde binata bayiko yokoira abantu not necessarily America yoka even other countries we have our people back on Qatar we have our people back on Australia that thing I've not seen anybody thinking about it that we have never even had an ambassador who can help us those things even to nkorigere richo monyene na rabere outstanding Mr. Kibati it is me job Nyangenya Bwomanga operated project DH computer in 2014 which was even hard for the government of Kenya to implement Tukuwakalete kyo tupoka boniga kerege go stand out about this project ye computer. You know right now everybody's running to computers. Yes. I started the computer project long time ago. Abantu mubayita no internet njalinge schools then. Bakabaye bo type ebintu gaza kuwacho in soft copy as school. Nene chi kwenda chi report forms ko school egachaku kwetero moroberione. Number 2
Job Nyangenya Bwomanga no muntu nyure birema ni Bomachoge very well. Usungu kire gweta wane birema na nyasayo wankonya ngo mujumbo Bomachoge because ni njembe. Abantu bakuru ku people living with a disability babe represented biyasana as serikali yana. Okay. Na ni mbaruanire batoke in the county government and even in the national government. Okay. Tigango boli wakwa na sigete county government kira na lego share post muntu na rochite inbox yana kamboli na kwa bwate interest yoko ba executive kose mheshimiwa kose mbunge ase county ya Kisii kwa bwate interest yeyo muntu na rochite inbox yana kambolia kwa bwate interest yoko so ase county ya Kisii yoko ba kose no mo minister se local government ya Kisii nike maene kose ande akantu kutete isiko Na bwate idea. Okay. Na kiarenge kiera mbale bagoteba na ya bwato bututukanu getega. It is water under the bridge, but the for the purpose yoko make it very clear. Yes. Ekrona borite ujumbe 2017. Na watebi nomination ya ganchira bobe. Nga tinjetie etebe. But tingira ne ducha America. Okay. Ona abere tege the whole year. Igona no liwa tenga tinga gitikura. At least umuntu ngo munani yarenga job wozia. Paka akachikoligie mbere boye county. Tane 8 mwezi wa 8 akachikura. Na beta promised. Okay. Kwenye legacy county. Muno mo bisabo bachenu? Yes. Okay. And the truth is, because the truth must be said, I was shortlisted. Une chief officer ya public health in Kisii County. Even to bikagenda. Mweli oje kiroge kiongia beta field. Up to now, it's open. It's 5 years. Na kiroge kiria chief officer ya public health in Kisii County. Tiae to mount. It was supposed to be mine. But I don't complain. Ina ruete ngumu ngaja kuriyo bujumbe. Ikiongia beta na kia beta. To me, it is water under the bridge. Na nene yondo nyanso metere chireso nchinyengi sana. Okay, akanoto pentiketi nale ko tebana indeed go sinkebikire lakini yendo nale ukuboliga. Andi akekera vale ko bagane vintebi kuru Bomachoge Chache andi akembaro china no moisa ine na inumura kugende. You know, egasi yogochora abantabu is entirely egasi governor. Okay. So the board labda it is ne governor na bwa togo subole wogochora abantu bari aroche na bwara akore na barabu imirimo iko inje konta tote bangu mugabana na bwa togo subole wogochora usubutanchora tali ntonda kire wa complain kwa temete ko influence ya machibu in any way ko influence ngana na ande akonyora abantu mumere ne kando uruno ni chibesa ngwa temete njirende muni inje no muntu on very straightforward na ndike ndike tingo kora ikiwa takawateba and in any case tindo chasi kyatakere okoro ikwanda itakawateba on a very right note it was there it is true it did not happen and it's war under the bridge I moved on. I'm now contesting to be the MP. Okay. Yeah. Hello Ndizi TV, Alfred Onchiri Korwanyamiobo, well recognized Job Anatosha Bomachoge for great future. He can change Bomachoge. I have witnessed many things he has done. I have used his computer. They are very well fitted and we are waiting for those interconnections to go to other countries. Lietaliao Alfred Onchiri biamano yalika wethera WhatsApp biamano yalika emagoroba yabono gocha gaiga tagedengende SMS na ichi nyinge kegima tinta getimba tigisiko kiagera ande akebono na umurambo ate biko tisika bunanki ko rota so SMS chito Inchengo Kuoginga Brian, one of the youth leaders, it is true Mheshimiwa has been doing. He is the best man if given a chance. Biamono kigima nabakulika kigima. Ni Yukabet korua in fact Job has done a lot in our community. Nabaligete omagoteba Yukabet kutoka Egetongo Honorable Job has done a lot. Mbiamono kabisa Yukabet. Oyo agoteba Job no mugambi obwenerete nekene agoteba. Libodi naboleti yakro kunyanaro. Ngabagoteba boigo. Naligi goteba na ki ni kweli alileta machine Egetuki. I wish ututembele Egetuki Central SDA. We have a challenge in building ni Ruben Nyandoro. Igo ko igule bagoteba na Egetuki Central SDA. Oikenseme yubono. As youth, I have not heard him saying he will create jobs. I need that. And how can I get connection to go to America? Jeremy Orangi. Navagote baigo guna mangana yabasa engeti kwa kwanera.
na indo nyuko bwate ngane ndina bo komenta kuri kujo mo rangi atagete kugenda America enseriyo bo kina bagateba. Ni Sebastian Nyaega, umesema vizuri, but mimi ningependa kukuambia uangalie vijana, wape kitu kidogo tuanze project kama sisi wenye hatuna kazi. Wasae niji project jikansa bungwera niliole na liga igero lika G yoka otiga yamana naye sokolika G Kevin Obara from Bomachoge Chache. I'm tuned in. I'm happy to see my MP Bomachoge Chache come 9th of August. Mheshimiwa has done more in our constituency than the sitting MP, like donations of wheelchair, computer to schools, medical camps, church buildings. Mbiamano Kigima koira banto America, he serves a seat. Mbiamano Kigima asukolika yo. Hello Mheshimiwa, how I wish through you unisaidie kupata visa ya America, United States. Aye nkonye buna nainche ingendrete gukurigiria chikura kurwa Nyamonyo and its environments. Hata kama hunijui, I concur with you. Manifesto kindly Mheshimiwa, take my number. Number ya nanyerigete gaiga anyo kunyerigiria abo tinkonye kwana sembeo na ayo kunyerika likensa bwelinde oikere buna konyora atagetembia mono Kigima oyo gateba na inde narige koyo moeli togendre na inde namaboli temokro ya bono. Hello, I'm from Nyansara. Agateba BC needs a sharp guy. Bomachoge Chache needs a sharp guy like Job Nyangenya. I can confirm of his medical camps. Bomachoge Chache is ranked last in Kisii County in terms of roads. What is his plan of infrastructure? Julius Marita. Biamono Kigima mwanchumuri SMS irane chinyinge tingo soma gukora. Tikatoka ndira kubolia maboli ande emagoroba ya bono ekiagera chiza nchito era tutarabulia mabuli alikera kiningo chande asichi SMS na inde elio gochibolia senchera erendonge Kigima. Bono Mheshimiwa ande ake otanyoreti umete obochori nokobwa osobu obwe osobu ande ake otanyoreti ekirogeke igo cha gotenenia mangana ye chi computer otenenia mangana ye chi medical camps oteneni ki ko ira banda America inki ekiagara bantu muri ba bodu ke chintunde isano bataranyora borai. Okay. Yeah. Now what are you confident in Rosati? Now what ngana bwetu chikura 2017. Yes. Tinti yeti gokora. Now then I got the medical camp we sat last year. And go wheelchair lero. Now got the medical camp. Actually ngana bwetu na uletu tikiti in 2017. Na now with wheelchair. We turn 75. In Bomachoge 2017 nyonde gai ni okara binte biga sengenjo chikora no ibiga ngokora asengenjo nimbata conviction ya covenant na Nyasaye egendo nda etaba nto ba minto ba Bomachoge Chache bamanye egendo ke kale ballot box that job Nyangenya Bwomanga. Okay, it is opportunities for them that you call a ballot box. Okay, not my name but the opportunities etinakwana. Okay, na kiabana bakonyola chipasali na kiabantu babwate birema bako bari recognized, appreciated and participate onyore no nimirimo namba isa to chipara cheito na chikale ballot box namba inye chigasi mwede nate yabantu ba minto go yobolia igoro yabasa nate bangama bagamia 8 na asirete ajete nyali bali na ndengo kwana no boremu asengenjo oranyale kudhibitisha na nubwate evidence na mabaga ino kwa Bomachoge Chache na chito ukwana gento kirinda manyeti. Okay, kirinda manyeti akuna bongo ta yana ki ekigonka gerete ekingo kwana ne kimanyete. Okay, walore amabaga ya 38 onanga basaye mbaro oboniga manyabugate walore ibile bibi to bikale barot tadi job usaba bandi no, it is opportunities chikale se ballot box. Okay, omanyete karto ukwana mana nyagitari munta yotaruare kirumo to kurwara kirumo ndara charuare lakini to mayindi oja kurwara so nyagitari chito kara chiko ba equipped buya abantu bande ngo chaka para kubolinga aki job na mayete kya ukwana but nyagitari chire under county government. Yes, it is under county government. Karuburere bwa chire mbori komanya na county government etagire government. Yes,
umurai goiko wakine serikali karore national goiko wakina county government morena kimoko konya na bindo tini gochikoreta kurungumbu mana watabanga ki na eruchi machine ne tachinya gitari indagire kwa tachinya gitari mune na watabire multi-million hospital ndagire nyanga cha Bomachoge mana watanga tini kunyagacha asingira county government no ekeroro murai ari asoko nyara wakore gasi kora ni corporate ya barayibande abantu baminto babo Bomachoge ngendo ndaite gukwa especially samana yechisembi nakina ndoje tataiti kibu every year ndoto ari ndo yoro kuna educational day in Bomachoge educational day neri tuko amatemu ari asokira form 4 to appreciate everybody Ochakaba na funds bali bakora tabiya to ba appreciate ba rewarded. Number 2 abantu bakora biya ba appreciated ba rewarded. Aba chief to begetenga esa application ya tanga ne terero ngoru bosot umo sabu chief boli ba awarded. To ke no mo pastor utanga net ba awarded. Why? Because we want everybody to be involved. Okay. Abantu mbayitongo kwa bale gasi kongusana lakini mbali appreciated. Kero chaka wa appreciate abalimu amorali yabo yakwenda igoro performance yenda igoro a constituency nyora bali akwenda abantu kunsu bakoleta byabange ugisiko gali bahoja ku give back to Mheshimiwa ebe wa etire hebetra eta bado ne constituency of Bomachoge Chache asebali bataiteti murobili kyobwate ikiagata ibonsi bakweta. Very good. Yes. Now what they've been ki number 1 ntwana otoro mu ambassador yes Bomachoge yatongeto ine duty yo mujumbe oyo okoro ku job Nyangenya ojikuburia speaker ali parliament Mr. Speaker, I wanted the president to know that Bomachoge has never had an ambassador. Why? Ono na ngo mujumbe mana kwa ngo president ni rangiria ngo oli bagali bo ambassador and then ngo ambassador omuntu mwa ukurige these friends of mine my brother ja doko na baro bichikora I'm telling you the truth. Job will be a member of parliament. We will have one of them as an ambassador. Some of them will be head of parastatus. Tindi gocha kubatika. Igendo kwalire. Igendo ndo kulitira. Na bai na igendo kenda kote. There tenders. Shikuru una national government. Yes. Ekeroro mujumbe, you have an opportunity on those tenders. Abantu baje gore kitende china abantu bami. Biyamo. Mheshimiwa, na kyo konyora chibese chia ucho kuri campaign na ende nkyo kora besides koba umunegitali. Gia okuletera chibese chiao na ende ningo ande yake o facilitate campaign chiao ose ebese yaonga yiye kurwa biyamon njigo na muna nateba na menyera America ko 2009 na kurerega siororo ngoro sindebe sengia igali ebese yo nanyere egaiga bikira ebintu byana bikebibere bitatu bigokora obonchoreri imiraga ya Kenya bigonkonya no more minde no yatinga gitiko kwana mwana yo bole that much ninde mete akitare ninde meta watende na number shato I have some friends Babu Dr. Kimoli. I think let me use that opportunity here because people have said that I've been given 300 million from the US. A campaign. People from the US are watching me. That's a lie. 300 million. I've not been given 300 million. No. No, that's not true. A few friends, of course, sometimes they go sabarege kabu mebaruta kende and support my campaign, which happens to another candidate. Yes. But it is not true that 300 million has been put in my basket for the campaign. My campaign is running on very well. It's well oiled, and we are going to finish strongest. Okay. Because of course, what my family has also put in this and what my friends are doing. Yes. Okay. Eseme yu kwani ile ya mangana iye ni bokera ngo yacha ale tubututukanu ande yake nga yebese kurwa na kyaye gotoka kubwa deni be nyinge iga kubwa abantu banda bange. Tindaiba. Tinana kuiba besa. Nana okora illegal business. Gongo kore bintu byane. Bire straightforward. Ndubwa to muchando chapter 6. Para yabangi integrity uchigaiga kwanya kubwatra nikukende kwanya kuiberonde kwanya kubwatra nikuna mangano bukurumi kende nkire nubwate kina kende koti. I think if there is a person over the most clean record
is job Nyangenya. Na chiti nyamyogo ere machoge bas. Yes. Amatanga umo banda. Mungu anaroro o nanyore tororo okora na CID. Akamana wante biga. Na check all candidates. Na jitinga kurigeri. Your record is clean. In chapter 6, there is nowhere, nowhere I'm as clean as I am. That's what I am. I've not done anything. And you're onboarding a job that is my name. That is me. Now we are Bono mheshimiwa ngokwana ngokoro roboremi engane yitinde turaruoro ese obolo usiga igoro chintu bwati no embolimo monta bwata sakobeke nyomba na sakobeka chige teacher yokaiga asa bali mu yababono bali bwate yange ni suwe kana nini ana bana ngukina bali babutore inkibara kole kira konyu kira bakonye. You know, the most and the biggest challenge and baito babwate capital yochakire business. Una bono to what the youth fund. Abasai baito batara get access to. Jibuno murai asobisi ito ya CDF. We got the department. We deal na youth and employment. Yes. Youth and employment. Ni obisi ekoligi resources. Chiwo champaka gari. Basai baito banyora. Baina bachakira paino oboremi. Bachakira oboremi. Okay. Baino gochiko kama tobori. Banyora chibeza. Bachiko kama tobori. Ande kitasiringi sana. Tasiringi chiri bemero ngebere. Ejine chibeza bakwa guchingia chikorigigu. Ngendongere nawo tebiga etuta kwebirake. Nimwate connection yenene sana kurusiko. Chibeza njichire gari. If Bill Clinton Foundation yoka nilikiriri rubenje no mujumbo Bomachoge ni tete chibeza chingana iga abasanga baho chibochagari. This is credibility. They'll give us good money. Basaba to banyole chibeza. Babe empowered. Bachaka okoro buri myubugose biashara byabo. Yes. Okay, tugenda samangana ye byama. Ngiye kwa role sikia kia Kenya National Congress. Otalikia makende gyonse. Yagarugia nchit. Asante sana. Number 1 in the whatever. My party leader, Mheshimiwa Oyongo, I'm very honest. Na kuwa na challenges. Political parties chiwata here in Kenya. Iya ngerete na iketebe 2017. So I want to thank my party leader, Mheshimiwa Oyongo, for being honest. He told me not to party. Yeah, KNC. Etiquette. And they did. Etiquette. And they did. Number 2, when I look at the ideals, the manifesto, yeah, KNC, I subscribe to. Okay. I subscribe to the ideals and the vision, yeah, KNC. If it's put into practice, they can transform a constituency and Bomachoge Chache. Okay. Transform again. Okay. Yes. Ewe Mheshimiwa Oyongo nere party leader bwe ikiamekira nikubulia robo gabana. Mokonyo yana atama bwango iga. Na achitega gatebo. Tamire kigimata ikoirena. No Mheshimiwa Oyongo na arenga gatebo. Biaenda. No lengereti okogenda kwaye ande akenkwa uromo gavana chinguru. Well, you know that's a double-edged sword. Injino mwana KNC. Yes. And on the KNC. This way ilikuwa mbori wegangwe nilingana ki. I have seen my party leader kind more strong, more motivated than before. So I think if anything, it motivated him more. Okay. Yes. Korengana nebirengeli byauna. What I've seen is more motivated. Is running his campaign vigorously, even more than before. Okay. Yeah. Kero kulilia chigura chubu gavana. Igo ayenero wuchu wakere kura. Mnomo raiweki amakia utayo. Esi county ya Kisii. You know, I subscribe to KNC. Okay. I'm like kiki na otebiri. Jibuno monto. Go subscribe to Kenya National Congress. Okay. Ekeumbu Okay. Gia Siasa. Chibura buru chabiri chikwane kiwemi county ya Kisii asama tukabwa nguiga. Yes. Wasa ngwarano enjusiga asensemo ya Agricultural Training Center wana nyimbo mbaendo kurutama liuki kurusia maliga. Mangana muchando no bagana ali. Ajebuno murai.
kiyoru kiabiru muchando na indi na kitumunete tutange chibura hurueji egera sitoligereti bono no bacholi matuka makesana. Well, yonda itaka tabangana bete victim. Ekaro to alenge campaign trail. Ne patulida yane asakoro kunyamuronga. Torono murembo munene abantu mbabete miteme namagena mangi. In fact egari yane went down, ebirole byanse bibikanda down. Bibatu egari ya security chigari bire cha security chigatu ebirole echo mugavana Oyongo igona very victim ya violence lakini ndeta whatever you injibuna job konye utwaro murembe uburi bitini utwaro murembe nakwire chikura ngina ataka tiyo utwaro murembe. Okay. Chikura chiwa kulituke elimu. Chiere. We remain brothers. Abantu bakubura chikura Bomachoge Chache bari 16. Mundu tayoro no yamoro mu bisone. Once pina basani bana. Ngiro chitura chikurwane. Igo inche igongo sabatokole siasa yomorembe. Yes. Ando siasa ngunjo kanana yendongo kwana tokole siasa yomorembe. Bantumba basa kuitera manyinga. Teri wati. Yani mbuya ni ndanyora chikura kubu umuntu kuumiso hose pati embebe umuntu asiri ubugima bwaye ikinege ndo bunanje kigonkuna bobe sana umuntu arunka ukire bunkambe ineri mamu mwaba amana kuyumara banga tayiyo ikinege ndo kerangu nenje kuno umuntu bobe sana igombo saba abantu baito kurubu Bomachoge Chache ito usiya ito na Kenya tietokole siasa ya murembe. Siasa yesagasaga ngoretera madara mabesana. Okay. Wocha sobugi mabwa bana nchi. No ine economy yegosaleka. Igongo sababa na nchi. On the wins tabasa wanja siasa yesagasaga tietokole siasa ya murembe. Biamono kima. Tiganda soma chi SMS tarinke iga kiagera ndo chena chiza chedo chairire kunere chi SMS nchirike gabana nchi bali kiri chi nyinge kubotekana nebrengeli bya omno entrete kukwana. I'm Stafford Onyancha following you live from Bomachoge Chache. I can confirm to you that he has done a lot in the constituency. But one thing he has to do is to transform the support he's enjoying into full vote. Nabubwate support yanene kolende onyeligerie onyonchole muna ebe chikura. You have a better plan for us, Mheshimiwa. First, before your plans come to realities, please ensure the support you enjoy translates into votes. Nabateba igo. Eliatalia hayateba kurukwa. Stafford Onyancha biamono Stafford biamono kigima sokolika guchakaiga naige gokulikana umurali omugambi oyo naisaine koba omo jumbe era kotebana era kurukwa injen kurukwa masega mogaru kurwa sameta rigo sublocation mosenia PG biamono SMS yao imakaroba yabono. Narige gotemana ki kama unasupporta Arati amechukua Kevo kuruge tukimbia mano Kevo naye SMS yao maragoba yabono ibne brengeri byao mbia mano kigima narige goteba kebati thanks asokoleta Bomachoge nambeyemo nambia gateba yum that's one job you seem to have done a lot before you join bunge. Please continue. Take tangani ateba yakabire job about political parties. Don't bother yourself. We have over 70 parties. You can seek votes from one of those. Ni giakabere giagata tokebati ayetorochi omwano yonaisaine. Good luck job. Uyakuru kwa nyasimi. Pia mana nyasimi. No manya geombe nyasimi. No yomi yo yasiki ombeke. Aze murobili yo no yo amo itoga higa ekirenga kyokwanira mangana atali ale sana nekirenga kilia doji to kwanira. Hello, mimi ni Maobe Majani amangana kurwa daraja mbili yuna ma NP oyuno Mogambi mokwanie mono job netaya. Greetings to the Mheshimiwa job he has done a lot. Mbia mono kigima ejine SMS tinta tigo tigonde iziko ekolene chi nyinge kigimo mwanchumo ligerie chindega iga igo chiandete kwebisa tigana raji minyoki ando chinsa cyane cyerete lakini tigansome kiagera jibesa jeno mwatumika kulika. Ni ukweli amesema mwambie atembelee watu wamjue. Mimi ni Lawrence Omosa na umpe namba yangu, election ni yeye tu. Biamono kigima oyu ateba akoro kwa Lawrence Omosa
agoteba na election ye na yebweka oyo agoteba mimi ni Geoffrey Nyamwaro niko na appointment na youth from forum in Dubai ninyore ebitoki bikeigo ngende asante Nyasaye agoseseni bia mono Geoffrey akolika Geoffrey Nyamwaro atebene na bata appointment na basaye korua aliensemo ya Dubai nanyore bitoki bikeigo ngane yikwa nyigure akenambeye job tutagete tokonyore igotore abangina emerongene toganetie gokonyora job enamba yabo barikaneye mbate bana tinko etie namba yabo tigangoye namba yabo irinde gukwanga go bakira bamanye na njena ikako namba igagotebera kurukwa urine nyaboke igo na moire namba bono urine tocho ndondwanie ngani nchentaruwe namba igomonyete kigima gaki omujumbe job amaroro ayobwate na mayagaki otare ko bomuchumbe obonchari elio onyare ko bakorera amangana hayo kegima oyo ndigakurukwa na aye ahonde na ayo morali Steven Mugaka ayo oyo no mugambi eyene yakarari geteme ifokera na bwato murayo lionde na lero likire SMS yende mbia mono kegima asokolika engane igo chagaiga. This is Justin Ayema Job Nyangenya Obwire. He is a good leader indeed. He has a good scorecard other than the current MP. I assure you, Omoralia Tembe Bomachoge Chache ground ni Job Nyangenya Bweka. Biamono kigima emarogoba yabono. Ni Priscilla Kemunto Mutari kutoka Igetonto mheshimiwa. Mimi nakupongeza kwa kazi unayofanya. Bado tunaendelea kutafutia kura hapa Majoge Chache Ward. Ukichukua na mimi unichukulie mtoto mmoja USA na kutakia kila ushindi. Mungu akona wewe mheshimiwa Job Nyangenya. Kesho tuko Bobato Mochango enseme kwa Gitenyi Center Unda Ogembo Parish umekaribishwa pia huo mchango namba ya enereyo ngatonye kwa nyerolire nabo konye likanse elindo ikoro mambia obakore mna batagete elindo kwane na bananchi SMS kirando chene chinyinge Sarah Untita ataba good evening it's me Sarah Untita following Kinley that is my constituency Bomachoge Chache. He is a nice guy mambia chuni asoete bunge ki tata kolende mbiamono kigima Sara na igure ngane iwakwana na nyebwate guchiabu gujime kabisa mbiamono kigima tigasome SMS yo mweria Job Obwire Bomachoge Chache Alfred Onchiri kutoka Nyamiobo na bakulika iko mbiamono kigima na temire kuminyo kichi SMS yechi onye tige tikosome yao ni chize chaira ekero chire ekidageka 11 igoro chize isano cha morogoba murobe ni gokora chize isano chiabu tukukolere twatemire gusikibosio asenge ncho mheshimiwa bwatamangana mange ona mheshimiwa ekamera niralia ande yake iralinga kijya omangana nale ande tutakuonera ose tutanyore biro byugukwana ira se chinga kichya se kamereria oba erese kigima ekerenga kiao eganga yao aliyo tarakora aliyo ligetie guchigokora asama tuko alebosyo kera kwabira mubunge biamon nanyo liba gali abene aigase Ndizi TV na temere kwerera ebirengere byane kuchase abananchi abananchi mwaligereire ebintu nakolire abananchi bamaite ebikoro byane abananchi bamanyite ebikoro bya bali bande bona atebanga egento gekale ballot box tare 9 umutinyo nane n'ebintu biria tutakeri tokoreru imya Bomachoge nyima etabantu twonjokananire tokurikikura na onjokananire na kwandire n'abananchi ali asengonyara asina rontaraika ninjenteme matuga yatigarite rose ningi kororo kone nakina tumereire opportunity yigana nyorire ga Ndizi TV orinta ikere atagarire birengale byane injenalire ira gocha smole moko ngo bujumbe kibesa che pasali abana funse mbanyore kiri bukumi ekero kyakea ege kogera nimonyitenga CDF tegusana yoka nindigi kibesa kurwa Sunday elindendete wanafunzi banyole kibesa bakire school uri utande school tali oli utakwate kibesa nuli utatageti agende school namba ibere ngobo mujumbe Bomachoge Chache nindwanirire sana kipara cyeto cya Bomachoge kirosugu amana national government na kuri international support unaboni ya rosigu ya World Bank ndigi resources bune cyo chiche kirosu kipara cyeto
nindi resources kurusi kujeje chirosi constituency yete Bomachoge Chache na kera bese gocha Bomachoge Chache chakolo Bomachoge Chache bese ine go security Bomachoge Chache abantu nabanga barasa kuba bakonyanyora ningi nyora abantu bagwata boremo na kwalire bibire bitatu abantu bagwata boremo tinko batiga nimbe nyore nibabe ku mustari mutu no bisi yane ya CDF tekoba itagwata abantu bagwata disability ninteme chuchin neine iranda ite kuriga iganga tingole miaka ya 5 tutagwati umu ambassador kuri Bomachoge Chache abantu balingo tebanga kwiranda America tari chindoto inimero biri yakoliru na baraibande inje job Nyangenya Bwomanga igonda ite ko bakikishira lito kuri arero onde bwens o believe it ngende ngoma daine kene tabaza wasted ngachikura chino nabona kwire chikura umwaka uyu tarahera because chikura chikare chiwikibere kurbono umwaka uyu tarahera at least abantu ngochaka bare kwenda ese America ne chinse chinde cha isco as opportunities chinde kiratoke tari bonse baragende bari baketo kunyara koira ntubaire na bari bande baratigare gaiga ndakoromuki o create opportunities for them igonta ite gukora ngotabaiga bari mwande merei na kumbwate siese yeye kurutwa chagete nyasaye tikabaseseni engakinire bondo takere koma mo vigilant kurigi chikure chimono mbono propaganda ngoja chire lakini gongo saba supporters bane ndo basakora propaganda tokola siasa yomorembe elinde nyasaye atakonya tonyore ikuru yecho jumbe etabu ya Daniel chapter 2 verse 21 whatever iga nyasaye ago chinchebiro echingaki obeka baruti na ndurusha maruti yani obangaini bomenye bwabo ninyigenete ngoboruti bwaito nyasawe jakobeka abo igonko basaba abantu baminto tobwaterane ichenche Bomachoge Chache nereje gukwana umuchumbo Bomachoge Chache Job Nyangenya Bwomanga itariki cyanda umutenyo nane tari asengenjo indo munyamono kubwa bande usasengenjo ntagete nasengenjo nyasaye obangete boyigo mwako yoyiga no Job Nyangenya Bwomanga twestiga tobamo ngobo muchumbo ino bari barangakere chikura na bari batangakere chikura posi baraba abantu bane nimba ko remeremo equally ndari kuba discriminate igongo basaba tigatobwaterane konya kuroje kende ngere ntakere wakora iri nebo murayumuya ninkogoto ningotegerere iri nosemi nyasaye tikabaseseni naganiriya bagusiba minto naganiriya bakanya baminto naganiriya Bomachoge Chache chikura chomorembe biemono sana tochara barai bari baracha okonya ese yaito ndorere miaka 5 uchimutu biemono sana biamono kegima mheshimiwa sogo ikase studio yetu ya Ndizi TV emaragoba ya bono kwa kwanire mugusi na boigo kwa kwanire aba Bomachoge Chache kegima elio bamanyire birenga byao na kiriyo kaneti gukora ndaraje gukora kegima tigandigere liga YouTube nindoche omunyakerogo bwa mashabiki ali yakuru semo ya diaspora kuru kwa Kennedy Gisemba yatabana his activities are visible. He has selflessly given and he deserves support. Biamono kegima Justin Bugonko Apple fluency, honesty and truthful job obwire. Biamono kegima that's the leader we want. All the best Omurai Euphemia Oyori. Biamono kegima Vincent Nyabuto agatabanya kuiba makini. It's true vile amesema Bomachoge development iko chini sana from roads, school, even as youth make us we have to vote for you. Biamono kegima baligete tell Nyangenya that we are not only supporting his ideas but also praying for him every day, praying for his safety too. Mr. Ondigi Biamono kegima Kevin Nyangweso ligoteba Raila Tosha, all the best. Biamono naye asebirengeri bya twe mwensipi na baminto iga Ndizi TV bali bale nsemende yonse ebe nazimiole ebe Kenya kwanzole ebe nsemende yonse yole ebe toli hande ole independent mwensipi ninwe mwensipi na Ndizi TV. Biamono kegima asebali bagendete kuligereria
mbali batai gukwa na barobu bali chini ya maji batai kulika SMS na boigo batari kulika na YouTube na Facebook batai kulika kende gyonsi kulende bali geretie igo mwezi pigo tutete kote banambia mono kigima na boigo na boko genda so mutandao o YouTube otoligi muna Ndizi TV News o subscribe kirenga kitokobeke merobeli itoga hapo nkobeka tole merobelio eliye ko ba live muna gwono yole live nero tokobeke tari live okonyora recorded buno bole minobo ndana yaiteire okomenyo kuyake bochenu tubwate mirobili menge yechigosori igikore tunabarali baito chinga kichonsi eliyo kwene kibuna aye muno mwene getinge andozi ya sole nsengima kwa biri kokonyora mirobili yo ogende Facebook niko kotonyora buna Ndizi TV News Digital na boko tonyora ikaga ali follow na ko like na boigo tomera basani eliyo banyare ko like na ye boigo onyare go kinia Ndizi TV kera na kyo egeteseni na mbeye mo kyo mugusi bono mbiye mono kegima kera tigaira matuko 15 no mo katoso asobo cholio banene intubuna Ndizi TV twerobelie mitambo twagorire megia kamera cyakiri chini yabasaki gaiga bagendete gwetiria kegima kuruchinsemo au choro gonkorwa gusi eliyo to chikwene kiabuna litukoriri obochori ndoli korara no tukabegete maiga togokoretera amachibu munaendrete kobongorore kaiga gwiteka kigima kurugali esa kobarirwa ime county ya Kisii na boge county ya Nyamira gokoretera ye maseye mabasaki baito ligobero bireti kigima na intu twebekirange ekigereke na kigetese nikyo nambeyemo kyo munwa bweke gusi toli gojigweta andonzi aiga noto gokoretera mangana bia mono kigima goikana inde chinga kichinde incheni gonkoro kwa John Kebati. Ya me quería, me tocó.